Thato ipe Banaba Manaba Jehovah Tato ya Father, we give you praise. Father, we adore your mighty name. Father, we raise our hands today in your holy place. This is a time, Heavenly Father, to stand and to speak about your goodness, your kindness, your peace, the love that you have for us. Father, you came down to earth, Lord, to come and die for our sins, so that, Lord, we can have an opportunity of coming back to the Father. Father, now we dedicate our lives unto you. We give all that we have unto you. And we are saying, Father, take over. Let your spirit take over our spirit today. Let us be moved by you. Let us be directed by you so that we can be able to be what you want us to be. I just want to give you the praise. I just want to give you the glory. I worship your mighty name. You are holy, you are faithful, you are awesome, you are righteous, you are great. You are loving, you are indeed a good God, you are indeed a righteous Lord, the I am that I am. The Lord who was, the Lord who is, the Lord who is still to come, the soon coming King. Let your name be praised, let your name be worshipped, let your name be adored. Baba mushuma wabe wavhuḓi uno mangadza kha u vhonale kha u itei matshiloni ashu. Nṋe ri tama u vha zwine vhone vha funa Kristo, ri tevhele vhone, ri sale vhone murahu, ri tshi ita ngafho e vhone vha amba. Baba ri si litshe u dzula vhuoneni havho, ri si litshe u dzula milenzheni yavho. Baba ndi ya vha renda, Yehova ndi ya vha khoḓa. Baba ndi ya vha renda, Yehova ndi ya vha losha. Baba ndi ya vha renda, Yehova ndi ya vha hulisa, ngauri ndi vhone Mudzimu vha vhoṱhe. A vha shanduki Kristo, a vha shanduki Mudzimu a fulufhedzeaho. Muya wa vhone kha u shume vhukati ha matshilo ashu ṋamusi. Muya wa vhone kha tshimbile, tshimbile vhukati hashu ṋamusi. Muya wa vhone kha ambe, Thimu yavho ne kha ri takule Mudzimu wanga ri vhe hune vhone vha khou funa ri tshi vha hone nga dzina ḽa Yesu. Yesu a ri nga litshi u vha sala murahu, Baba a ri nga litshi u vha tevhela, ngauri Mudzimu wanga zwe vhana vha zwi ita matshiloni ashu zwi a mangadza. Vhone vho ri tshidza vha ri ntsha shangoni ḽa swiswi, vha vha Mudzimu wanga vha ri vhea tshedzani. Zwa zwino ri a ḓi ḓivha, ri ḓivha hune ra khou bva hone, ri ḓivha na hune ra khou ya hone, ri ḓivha na zwine ra khou ita, ri ḓivha na zwine mihumbuloni yashu. Ri tshi tenda uri vhone vha ḓo ri konisa nga dzina ḽa Yesu Kristo. Baba ri a vha losha, Yehova ri a vha khoḓa, ri a livhuwa. Ri livhuwa u tshidziwa, ra livhuwa u itwa malaifa ḽiṱaḓulu, ri livhuwa u tshidziwa, ra lamuleliwa. Yehova vhone vha ri tshidza, vha ri ita nga vhugala, vha ri ita Mudzimu wanga ra fhira Kristo wa Nazareta. Zwe rine ra vha ri tshi khou zwi humbula ri tshi elekanya uri zwi ḓo vha hone, vhone Mudzimu wanga vho ri tshidza, ṋamusi vho ri lamulela. Ri a vha khoḓa, ri a vha losha, ri a vha hulisa, ri a vha renda. Haho Mudzimu o no fana navho, haho Mudzimu o no nga vhone, haho Mudzimu o no edza zwine vhone vha ita, haho na muṅwe o no swika tsini na hune vhone vha vha hone, ngauri vha tou vha Mudzimu vha vhoṱhe, vha tou vha Mudzimu Khotsi vha vhoṱhe. A vha shanduki Kristo, a vha shanduki a re hone, a vha shanduki Alpha, a vha shanduki Omega, a vha shanduki Murangi, Mukhunyeledzi, Mubveledzisi wa matshilo ashu. Kha vha ite mushumo ṋamusi. We are gathered in this place, Lord. We are not here because we don't understand. We understand the blood that was shed for our sake at Calvary. We understand that you have saved us, Heavenly Father, by going to the cross. Father God, we value what you have done for us. Zwa zwino Mudzimu wanga, we know where we are going, we know where we are coming from, because the blood was shed at Calvary. We must understand the power of salvation. We understand the power of the blood. We understand the power of the Holy Spirit. We understand the power of resurrection. We understand that one day, God, we are going to be raised again and we are going to meet the Father in heaven. Father, we understand that we are not here because we understand. We are here because we have been called to come, Heavenly Father, and do your work, to come and follow you, to come and be your disciples, to come and do your will, to come and walk according to the righteousness and praise of your word. Father, we give you the praise. Father, we give you the glory. Kabarendwe, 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 kabarendwe. Mudzimu wa tshilaho, Mudzimu o no mangadza, Mudzimu a sa shanduki, muvhavaleli wa matshilo ashu, Alpha na Omega, murangi na mukhunyeledzi, mathomo na mafhelelo, Mudzimu o no dzula hone. Kha vha ambe na ṋamusi, kha vha ite mushumo kha riṋe, kha vha ri bveledzise Yehova kha u tshidziwa hune ra khou tshimbila hone, nḓilani yeneyi ye ra i fara. Kha vha ite mushumo Khosi. Nṋe ndi khou rabela nga dzina ḽa Yesu. Father, I want to give you the praise. Father, I want to give you the glory. I worship your holy name. I bless your mighty name. I surrender to you as God. You are the only faithful God, the only true God, the only living God. I trust in thee, Lord. My trust is in you. My belief is in you, Lord. I trust in the word. I trust in the resurrection power. I trust in the anointing. I trust in the grace. I believe, Lord, we are here. If we have found grace in your eyes, let the Spirit of the Lord move once more in our midst. In the name of Jesus, I believe, oh God Almighty, you are here to work with us. You are here to lead us. You are here to direct us. Because on our own, we can never make it to heaven. On our own, Father, we can never be able to do what we are supposed to do. But because we are with you, Father, we are able to move. Father, we are able to stand. Father, we are able to walk the walk. Father, talk the talk. That is why you have called us. Heavenly Father, I thank you, for you said unto me, you know my name, you know where I come from, you know where I am going. You will be with me until the end of time. Lord, behold, I am walking with you. Father, I thank you, for I have seen you. I have seen your mighty works. I have seen your miraculous work. I have seen your great works. Father, that is why I give you the praise. That is why I worship you. That is why I bless your name. Kha vha rende Yehova, kha vha rende Mukhosi, kha vha rende Muleli, kha vha rendwe Kristo, kha vha rendwe, kha vha rendwe, kha vha rendwe, kha vha rendwe, kha vha rendwe Mudzimu a tshilaho. Thank you, Jesus. We give you the praise, Lord. We give you the praise, Jesus. I lift my hands to you. I lift my eyes to you, Lord. Because from you, that's where my help comes from. My help cometh from the Lord who made heaven and earth. He will never allow my foot to be dashed by the stone. You will be with me always, walk with me always. I believe in your power. I believe in the resurrection power. Things that are dead in our lives will be resurrected today. The diseases that we have are going to be wiped off today. By the stripes of Jesus we are healed. Baba ri khou ḓa ri khou lemelwa nga zwino ri lemela. Zwi ḓivhiwa nga vhone Yehova. Ndi vhone Jehova vho ri tendelaho vha fhano. Zwoṱhe zwi ḓivhiwa nga vhone Kristo. Kha vha ite mushumo ro tenda. Kha vha ite mushumo ro tenda. Kha vha vhonale ro tenda Yehova. I give you the praise, Jesus. I give you the praise. Let us raise our hands to the Lord. Oh, Spirit of the Lord, your majesty, the I am that I am, the Lord God Almighty, Ancient of Days, the Lord who was, is, and is to come, the soon coming King. Oh God, we love you. As we are raising our hands to the Lord, you know what is it that brought you to this place today. Some we are here because of lack, some stagnancy, some sicknesses, some problems and troubles. But I believe today you have come to the right place, because there is somebody in this place, somebody who can solve all problems, somebody who heals diseases, somebody who set the captives free, somebody who was always there for his children, somebody who always walked with us. And they call his name Jesus. Jesus Christ of Nazareth. Jesus, have mercy on us today. Jesus, have mercy on us today. Have mercy. Have mercy. Have mercy. Ya la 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 la. Have mercy. Have mercy. Have mercy. We are your church, Lord. Have mercy. Jesus. Jesus. Malukost. Mandolosinda. Matendiandoshike. Yalandosite. Yadite tiashike. Mandilele asia. Yetenderiaste. God Almighty, the I am that I am, the Lord was, the Lord who stays on the promises of his word. You said you will never leave nor forsake us. You will be with us, because you are not leaving us alone, but we have the Holy Spirit that is walking with us. My God, my God, my God, we give you the praise. Thank you, Jesus.